Ég hér stödd á landnámsjörðinni á Grenjaðarstaði Aðaldal en hér stendur þessi fallegi og stóri og merkilegi torfbær. Sif, þú ert forstöðumaður menningarmiðstöðar Þingeyinga og þessi torfbær og safni sem hér rekið í ykkar umsjá. Geturðu sagt mér söguna eins á bak við bæinn? Já, það náttúrulega sem sagt, bærin í umsjá húsasafns Þjóðminjasafnsins og tilheyrir því og síðan rekur menningarmiðstöð Þingeyinga hér sýningu. Og sem opin alltaf á sumrin. En bærin var, ég held hann hafi komið í umsjá á Þjóðminjasafnsins í kringu 1950 og það var Kristján Eldjátt sem tók þá ákvörðun. Og það nú alltaf erfitt með svona torfbæja að segja hvað er gamall nákvæmlega, það alltaf verið að endurbyggja, en við tölum það að hér sé elsti hlutin frá 1865 og síðan kom hér prestur Benedikt Kristjánsson 1880 eitthvað í kringum það og hann lét í raun endurbyggja allan bæinn. Það talaði að þá hafi bærinn verið kominn í frekar mikla niðurníðslu og hann vildi hafa allt reisulegt og stórt og maður finnur það að hér svona miðað við torfbæ almennt mjög vítt til veggja og hátt til lofts. Og það svo búið í bænum, sko síðasti presturinn hér í kringum 1930 sem býr í bænum, þá var nýja prestbústaðurinn byggður. En síðan búa hér vinnumenn áfram og þeirra fjölskyldur og fólk kannski svona af næstu bæjum sem vantaði kannski tímabundið eða húsnæði eða eitthvað slíkt. Þannig það var búið í bænum þarna framundir 1950. Ég held að það hafi verið mikil gæfa af því ég held að nýji bústaðurinn hafi verið byggður nánast upp við gamla bæinn af því að það áttu þetta að rífa torfbæinn. En svo var búið í honum þangað til fólk að búa átta sig og hér voru miklar og merkar menningarminjar og hann var þá varðveittur. Hann er mjög stór, ekki óhætt að segja það, hann er svona stærri en margir torfbæir eða hvað? Jú, ég held hann hljóti að vera einn af okkar stærstu eða stærsti torfbæin. Ég man ekki það að tala 700 fermetra cirka, en þá er náttúrulega, veit ég ekki alveg hvort þeir eru að taka utanmál eða innanmál, það munur náttúrulega allt miklu á utanmál og innanmál í torfbæin, það er svo þykki veggir, og hann hefur líka þá sérstöðu að hann er svo mikið hlaðin og grjóti. Sumir torfbæir eru meira og minna bara torf í veggjum. En við erum náttúrulega með byggingarefni hér allt í kring í hrauninu, þannig að hann hefur þá sérstöðu að vera miklu leiti hlaðin og grjóti. Og auðvitað gerir það kannski verkum að það er auðveldar að hafa hann háreistari, ef ég trú á. En hér hefur verið fleira en bara híbýli fólks, pósthús og eitthvað annað? Já, hér var semst póstmiðstöðsvæðisins og pósthús, þannig að þá komu póstarnir hér alltaf við og skiluðu á sér pósti og tóku póst og fólk gat svo komið hingað og sótt sér póst. Þannig að hér var póstmiðstöðun og við erum með litla sýningu hér tilengað að því, póstsýningu. Og það eru náttúrulega kirkjan hérna og fleiri hús hérna í kring. Segðu okkur aðeins frá bara svæðinu og því sem að hér er. Já, það sem er hérna er kirkjan sem að Benedikt Kristjánsson lét líka endurbyggja eða stækka og síðan er nýja prestsetri hér á bakvið þar sem Þorgrímur Daníelsson og Mjöll búa. Og svo erum við með mjög gott þjónustuhús hérna sem að við köllum venjulega hlöðuna en þar var sem sagt hlaða. Og var ákveði fyrir einhverjum, ég ætla að gera 20 ár síðan eitthvað svoleiðis, að var ákveði að breyta henni í þjónustuhús. Og það er núna mjög góð aðstaða, við erum með geymslu niðri fyrir muni og vinnu aðstöðu. Og svo er veitingasala og hérna, handverssala á efri hæðinu og snyrtingar og aðstaða fyrir starfsfólk. Og saman myndar þetta náttúrulega mjög fallega heild. Eigum að kíkja inn, ertu til að sýna það? Já, endilega. Velkomin í bæinn. Takk fyrir. Hér láttu látt. Já, hér er látt til hótt og svolítið gaman hugsa til þess að það er talað að hér hafi mitt verið dansað. Af því auðvitað var presssetur í sveit í rauninni menningarmiðstöð þess tíma. Hér kom fólk til messu og eftir messu sem var auðvitað sá staður þar sem fólk hittist mest að þá var komið hingað inn aftur. Og þá var talað að hér hafi verið dansað á semst helmingi gólfsins í þessu andyri. Já, sem er ekki stóra svæði hérna. Ekki stórt á okkar mælikvarða og ekki hátt til lofts. En mér finnst alltaf gaman að byrja hérna inn í gildustofinni. Já. Þetta er gildastofan. Já, þetta er nú svona með held í fínni stofun sem maður kemur í torfbæjum. Og er kallu gildastofana því hér eru gildi listar bæði upp í loft og með fram hérna, já, á veggnum. Og þetta fína veggfóður. Og ég held að hljótinu voru óhætt að segja að hingað hafi ekki öllum verið boðið í gamla daga. Ég veist að þetta hafi verið svona staðurinn þar sem að svona fínni gestum var boðið, talaði að hún hafi meira verið notað á sumrin að því hún var ekki upphituð, allavega ekki til að byrja með. Og mér skaman að byrja hér að því hér hangir Benedikt Kristjánsson og eiginkonur hans upp á vegg. Og hérna, hann var semst fyrst kom hingað ásamt Reginu Magdalenu, eiginkonu sinni.
og þau áttu að ég held 9 börn. Ég ekki alveg viss. En svo gekk sjúkdómur hér sveitina og þau mistu 4 af börnunum held ég. Og hún dó svo árið eftir. Og ég hef skoðað bréf þar sem kemur fram sem sagt að hann var mjög vansæll eftir þetta. Einn með börnin, með þetta hérna, stóra pressetur og vildi helst fara af landi brott. Og vinur hans hérna, sögðu hann að það, hann skildi ekki gera það, heldur skildi hann fá sér ráðskonu til að hjálpa sér við, í þessum aðstæðum. Og Ólöf kom svo til hans og var um Mývatnssveit og settist hér að með honum. En sérst varð fyrst ráðskona, held ég eða hvort þau giftu sér strax. Allavega voru þau hjón og eignuðust fleiri börn. Og hér er talað að hafi búið 30 manns aldamótin. Vá, wow, í þessum torbæ? Í þessum torbæ. Og þá var það presturinn og hans fjölskylda, allt vinnufólk og jafnvel fjölskyldu vinnumanna. Og þegar að var farið semst í endurbyggingu á bænum, þá var ákveðið að gera hann eins og hann á að hafa verið í kringum aldamótin. En þessi muni sem að hérna eru, er þetta einhver leiti upprunalegt eða fáið þetta, hvernig er þetta allt upprunalegt? Já, sko þetta tilheyrir allt byggðasafni Suður-Þingeyinga. Og þannig að hér í bænum eru bara munir úr Suður-Þingeyjarsýslu og margt af því og sérstaklega það sem er hér til dæmis er úr eigu Benedikts. En hérna, það er ýmislegt fleira hérna í frambænum, það er Norðurstofa, Norðurstofuloft, það sem að póstmennir sváfu og það er nú jafnvel talað að það hafi verið hvítklædd kona sem hafi gengið hér á nóttunum og reynd að komast upp í rúmtíðara. Ekki lífs, en ég veit nú ekki það. En við skulum drífa okkur inn í innri bæinn, held ég. Já, gera það. Þú og gegnum göngin. Vísar veginn. Hérna erum við komin inn í göngin. Já. Og kannski ekki hérna erfitt að ímynda sér að hér hafi kviknað alls konar hugmyndir að draugum og forinjum. Nei. Nú erum við með hérna góðan glugga, þannig að það nokkuð bjart hérna inni. En ansi held ég að það hafi verið dimmt hér á vetrum, Já. Þegar snjór var yfir öllu. Og hér er alltaf hreyfingu í veggjunum og það er semst þessi hluti sem er næstur í endurhleðslu í bænum. Einmitt. Veggurinn er fann að leggjast hérna á súlurnar og á að fara að laða þau upp í haust væntanlega. Þannig að þið eru stöðugt að laga og bæta í. Þá sendi Þjóðminjasafnið hingað menn til þess að byggja allt upp. Jæja, þá eru komnar í hlóðaeldhúsið. Þá eru komnar í hlóðaeldhúsið. Og hérna sem er mjög bjart og stórt og það tala hér er semst baktir og það tala að messugestir hafi komið hérna inn, sumir voru auðvitað að koma langt að og klæddir kannski til þess að vera á hestbaki eða eitthvað slíkt og hengdu af sér yfirhafna hér og fór svo til kirkju. Og hér á bakvið var líka komin allavega seinni ár kamar. Okay. Það er náttúrulega eitt af því sem fólk spyr mjög oft þegar maður búin að ganga allan bæinn. Býtu, hvað er snýrtingin? En hér voru náttúrulega unnin öll svona grófverk, gróf eldhúsverk að sjóða slátrið, þvo þvottinn. Hér á maturinn reyktur á hérna bitunum. Og fólk heldur nú gjarnan það eru 2 eldhús við sjáum hitt á eftir og hérna fólk heldur gjarnan að þetta sé gamla og hitt sé nýrra en í rauninni þetta eldhús endurbyggt eftir að hitt kemur meira sé. Já. Þannig að það voru bara algjörlega ólík hlutverk. Hitt var svona meira þetta daglega en öll svona hérna grófari vinna við þvott og eldamennsku fór fram hér. Það eru auðvitað villast hérna. Já. Það ekki? Jú. Enda margir sem kom í fyrsta skipti lendi í vandræðum. Já. Og jafnvel þú maður sé búin að vera hérna einhverja daga, þá getum við orðið svolítið ringlaður. En nú erum við komin í búrið. Hér var auðvitað unnið allt sem var gert úr mjólkinni, osturinn og smjörið og skýrið og allt það. Og geymt ég til vetrarins. Og hér erum við með svona, við erum með hérna trógin og smjöröskjurnar. Nú var það þannig auðvitað að fólk þurfti mikið smjör og þá fékk oft bara hver sinn smjör skammt til ákveðins tíma. Og þess vegna eru þeir nú gjarnan sko fallega útskornar og jafnvel með upphafstöfunum og annað. Já, þetta fæst ekki í dag. Nei, það er minnum það hver er í sína smjöröskju. Já. Og svo erum við með þessi strokkana og stóru sáina, það sem að súra slátrið og súra kjötið eða allur súrmaturinn og skýrið geymt í vetrarins. Og svo er hér náttúrulega uppáhalds, eða einn af mínum uppáhaldslutum, askurinn. Og ég hef nú unnið nokkuð mörg ár í móttöku á hér og fleiri söfnum. Og það þekkja, sko fólk þekkir yfirleitt gripina, fólk sem kemur sérstaklega Skotland, Bretland, Norðurlöndin kannast við lang flesta gripun sem eru í húsunum. En það verður engin kannast við ask. Að þetta sé eitthvað sem sé til í þeirra heimalandi og ég held að þetta sé kannski það sem er hvað sérstæðast fyrir okkur. Að þetta sé íslenskt, já, askur. Já, þetta getur verið, ég hef ekki gert að víttaka könnun, en allir þeir sem hafa komið það verður engin kannast við þetta. Og þetta auðvitað skapast af því að fólk sat á rúmunum sínum með það borðaði. Það borðaði ekki við borð. Og þá var mjög hentu að geta haft svona eitthvað sem hún gast lokað.
og nota bæði fyrir harfiskinn og grautinn eða hvað það varst með. Hér erum við sérst komin í nýja eldhúsið. Já, en það það sem fólk heldur mjög gennan, að þetta sé nýra eldhús, hér allt þyljað í hólf og gólf og komið svona nýtísku eldavil nánast og allt mjög fínt. En það eins og sagði áðan þannig að hlóða eldhúsi var endurbyggt með þessi eftir að þetta eldhús kemur. En hér svona þetta daglega að vera að taka til matinn fyrir fólk og sjóða kaffið og baka sennilega öflaskífur kannski og vöflur og svona. Já, hér vöflur, já, einhvers konar. Já, sem hægt að setja hérna á. Og hérna, þannig að þetta var notað samtími sem bara til sitt hvora hluta. Og hér erum líka komin, við erum með baðstofuna bara hér fyrir ofan, þannig að það beinleið með matinn bara upp. Já, þetta pínulítið eins og að fara bara aftur í tíman, eins og fólk hafi bara staðið hér upp og farið út bara í gær. Já, já. Nema, sko, ég held að sé aðeins fínna kannski heldur en... Já. En svo kannski gekk fólk bara betur en hvernig maður getur ímynda sig með 30 manns. Auðvitað myndi maður gerna vilja þetta væri sko meira nákvæmlega eins og var. Þetta svolítið uppstillt en hérna, en hér reynt að hafa semst þau áhöld sem tilheyra hverju herbergi og reyna að skapa þá stemmingu að hér sé heimili. Nú erum við bara komin upp á aðra hæð. Já, já. Og hér er ennþá svona hérna rúmt og gott. Já. Og hátt til loft. En þetta baðstofan, svo kölluð, og hérna, það nafn mjög gamalt. Það kemur frá þeim tíma það sem var lítið herbergi innst í bæjunum, það sem var í rauninni bað aðstofa, nokkurs konar svona gufubað. Mm-hmm. Svo bara breyttist þetta og stækkaði og varða því rými sem að fólk varði kannski mjög miklu á tímanum, sérstaklega á veturnar. Því þetta það þannig að veturnar voru kannski ekki svo mörg útistörf, en þá þurfti fólk að vera hér inni og halda sig að vinna við ullina og koma henni í bæði prjónaskap og allt það. Mm-hmm. Þannig að hér hefur líklega setið fullt af fólki og unnið. Já, ég trú að því að hér hafi bæði verið mikið unnið og örglega haft mikið gaman líka. Mm-hmm. Af því að þetta var auðvitað sá tími það sem fólk gat leift sér að segja sögur, syngja saman og hérna, já, þetta var svona skemmtunin kannski líka. Þú ert búin að sýna mér nokkur herbyggi en þetta er ekki nálætti að vera öll herbyggin í húsinu. Nei. Það mikið eftir enn. Já. Við einmitt sleftum einu herbergi sem ég finnst skemmtilegt. Það hérna herbergi sem tilhengja séra Helga sem kom á eftir Benedikt og eiginkonu hans Elísabetu. Á þeirra tíma var þetta mjög mikið menningarheimila því hún var sem sagt tónskáld og kendi á hljóðfæri. Mm. Þannig hingað komu eins og ég sagði mjög mikið sko unga stúlkur sérstaklega til hennar til að læra. Og þótti sko það þótti mjög gott ef ung kona hafði farið á pressetur til madömu og lært. Já, einmitt. Þannig að það margt eftir enn að skoða og það hérna pósthúsið og það skemman með þeim áhöldum sem tilheyra útiverkunum og þannig að það mikið eftir enn, og bærin stór. Og fólk getur komið hingað og skoða, þeir eru með opið á sumrin. Við erum með opið alveg alla daga frá 10 til 6 á sumrin, alla semst frá byrjun júní og til ágústloka og auðvitað fara að knýja á að það þurfi lengri opnunartíma. Mm. Þannig að hérna, ég veit ekki hvað verður í því á næstu árum. En hér er vel tekið á móti fólki og hér eru ljúfir bæjarstjórar og handverksfólk af svæðinu með sölu og hann er góður staður að heimsækja. Takk fyrir þessa leiðsögn. Já, takk fyrir komuna.